Aquí estamos, miren gente, aquí repararon las ventanas. Estamos haciéndole el repello adentro de las ventanas. Aquí está otra ventana, miren. Esta puerta también, miren, se reparó lo de adentro. Y aquí había una puerta. Aquí había una puerta y todavía falta flotearlo. Allá también tenemos otras reparaciones y se está lavando el techo también.